oqaluttuutilaariannga, sumiittartutinuna, sumunngertarpinuna? Tammartaleramaana. Aa, sumut? Inuit Nunaannut. Sunaagami taanna? Imaattoq. Ungasittorujorujorujorujorujummiippoq. Nissitsiami qaangerujorujorujussuullunga ungarujorujorujussuaq. Taavaniittalerama. Aa, soqarpa? Tusassuat, oqaluttuutissuakkit. Taamani maanna illuikkiara ilaa sanallugu. Taava oqaluartaqattaarlunga. Nalinginnaanerasoq oqaluttaqattaarlunga. Taava pillunga oqalullunga, oqalullunga. Pileriallagakku naluarfikasoq qamittoq. Aa, nalunngilaa qamittartoq. Isigigakku, isigigakku. Nalinginnaanut oqaqqeriarama ikippoq. Isigiinnarlugu. Nammineq. Nammineq. Taava misilinniaannarlugu taanna oqaatigeqqeriarama qameqqippoq. Kaa. Oqaqqeriarama ikippoq. Kaa. Nammineq. Nammineq. Kaa. Taama paaseriarakku angakkuarsinnaallunga. Illuikkianni pequtikka tammartittaqattaarlugit. Oqartualu tammarlutillu. Oqaqqittualu nueqqillutillu. Kaa, paasilerakku tassa angakkuarsinnaallunga ilaa taamanikkut. Taava oqartaqattaarlunga, oqartaqattaarlunga. Pileriallarama uani tammartissimallunga. Aa, kaa. Pileriallarama sumiunnerpoq. Tassa Inuit Nunaanni ilaa. Illup iluaniillunga, illup aarakasiit iluani. Taakkua inuit. Illup. Naa, inoqanngitsoq. Inoqanngitsoq. Inoqanngitsoq iluani. Toortagarparparparujorujorujuit akornanniillunga. Taakkua inuusimappat? Naamik immaqa. Kisianni arlaat tooriarakku tassa siullermik tupannermi ilaa nalugakku sumiillunga uteqqipallallarama. Annilaarnermi ilaa nalugakku uanga sumiillunga. Qanoq annilaarnartorujuk taava eqqarsaatigileriarakku. Aa, immaaliaana nuannerunaruttortoq ilaa. Taakku toortakka pinnguarami. Taava katappapapooqqeriarama uterpunga taakkunga. Kaa, toortagakasi annilaangiusallugit toortaqattaalaarlugit. Toorigalu kipparissukasimmi uanga nueriataaraangami. Assigiinngitsorpassuit assilissat. Massa ilaa pisuttut ingerlasut. Aa, uanga. Toqqikkaangakkit allanngutsiassapput. Tassa tamakkua inuit. Naa, ilaa inuit, ilaa illu, ilaa ima ingerlasut. Suunerput. Ammalortunik ingerlasut. Ammalortunik. Ammalortortallit. Ammalortuinnakasiit tassa ingerlasut. Suu, kipparissortallit ammalortortallit ingerlasut. Suusimappat? Taava tigummiartarsuit imaalluni tammatsiaq. Taava? Taava. Qummut imaalisaarsuit suunerput. Imaaliallaannaq nipittoq, nipittoq, nipittoq. Illaruma, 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 illaruma. Nuannaraluaannarpoq kisianni qattukkakku. Tassa. Takorusuppiuk Inuit Nunaat? Uanga amiilaaraara. Naamik, inuit takusinnaanngilaatigut. Suu. Uanga misilikkaangakku ila inuit isigaluarukkit isigaluarukkit. Inuillu isigisinnaaneq. Paasileriallarakkit inuit takusinnaanngikkaannga. Immaqa. Taava. Qanormi isilluta taava utissuugut? Katappappa puinnassuugut. Puigorutsigumi. Puiornanngilarput illit nalujunnaarnikuuat, aamma uanga nalujunnaarnikuuara. Misilissavarput. Qaanissi. Illit katappappa puui eqqaamavit ila? Ja. Uanga aamma eqqaamavara katappappa puu. Taava? Taava? Marluulluta eqqarsaatigisinnaavarput. Marluulluta. Aappaata puioraluarpoq, ja, aappaata eqqaamassuaq. Eqqaamassuaq aamma uanga. Eqqaamavit ila? Annilaanngilatit? Annilaangajunnaannguatsiarpunga. Aat. Ja. Tatikkut. Ja. Ja. Uanga eqqaamanngikkukku illit eqqaamassavat pinngitsoornat. Misileriassagillit. Ja. Katappappa. Aap, katappappa nakaalititeq. Ja. Iluilli. Katappappa nakaalititeq. Aap, sinnera eqqaamaviuk? Nakaalitipulitila. Aap. Tammanga. Ja, ai. Aat, sikornerta. Ja. Katappappa nakaalititeq, nakaalitipulitila. Assa, sumununa pisuutitsi? Asukiaq. Kisianni nuanneruna ila. Ila. Kaa, takunnanga. Nuannerparujuit ikitersimagaanni. Kaa, kusanaq ila, kusanaq. Inuppassuit issiaqattut. Ila. Kaa. Misseqiniuna ulloriaq. Immaqa aasimasaat ila. Aamma aajuku. Kaa. Amerlaat. Ila. Ila. Sunaana? Qaqortuinnarnik atsiulluni. Allaanngilaq aputit. Ila aputinnukua. Aamma inuinnukua. Kisianni una neruutit. Ila neruutit. Ikumasorsuit. Ila. Ila kaa. Aamma mikisuarsuaq uanninnut mikineruvoq. Nissummik taava taama. Assammik naneruulerlutik. Ussanatik. Ussanatik. Maani kuallanna. Ila kuallanna ajorsimaguatsiarami. Una anginerup iaqutakkuniarpat qaamani. Kumasu. Tussiartunerput. Maani tussiartut. Uummatinnut pisiuk nalunarfigalugu. Juullerpalullumi. Qasseriarpaat Lucia? Nartumik. Ullorissat qamasut. Aqqutaat. Uatsiartuluk ila. Santa Lucia. Santa Lucia. Aamma uteqqilerput. Sooruna. Immaqa kaaviinnaavittartut. Kaaviinnaavittartut. Taamannaannaavik pisuttut. Ja. Taamaattoqarsinnaavammi? Oqinuunga. Oqinuut. Uanga immaqa uaniittaq. Uqattaassavakka. Ikuallaqinuut nissi. Ikuallaqinuungami. Imaanna ilinniarpoq qanoq pisuttarnerat. Angerlarut taamatut. Santa Lucia, qaammammut pinnguaq. Qaammammut ikiup pinnguartigu. Uummatinnut pisiuk. Angerlarut taamatut. Nissi angerlapallariartut immaqa ilattut utaqqikatappaatigut ila. Nuanneraluarput. Katappa papuppa nakaalitit seeq nakaalitit puulit ila. Santa Lucia. Lysende i din krans, mørke skræmmer, sinegummens glans, trolde tæt mig. Lad ved din klare blus, varme og svinde, fyldt med dit liv fra dus, farve. Nuanni. Ila nuanni ukua, ukkuuni imaattulli. Kaa, naneruutittalli. Io. Ikuallanngillalluunniit. Immaqa inuit ikuallanneq ajortut. Ila, qaqortuinnarsuarni immaqa ateqariarami ila ikuallanneq. Taakku aamma assaaniittulli. Ila, assaaniittulli ila kusaannat. Kaa, ima pisuttartut. Ila. Qanormaa erinarsoq? Qanormaanna Lucia. Lucia. Ila tassa taanna. Santa. Ila Santa. Kinamitaat taanna. Ila. Ila. Immaqa aamma taanna ikuallanneq ajortoq Santa. Tassa. Sandt. Ii, aamma immaqa Lucia ikuallanneq ajorput ila. Ilaakkussaannat. Ilaarlugu ingerlata aap. Ilanngu tikikkutsigit oqassanngipputit. Qanormaa, oqassagama. Aa, oqassanngilatit, oqassanngilatit. Ippassaq oqangajaavipputit. Suu, oqarusukkinnarsimavunga. Katappap apoornera ippassaq oqaatigingajaavippat. Oqarfigerusunngilakkami. Katappap apuussanngilagu ila. Ilanngu ornikkutsigit ila. Ia. Uanga kisima oqalussuunga illit oqalussanngipputit. Suu. Ippassaq taama kukkungajattaartigalutit. Aa. Uffa uanga kisima qaqqaliarnikuusunga illit. Ima aqissi taku. Suu, takunngilara. Takunngilara. Oqassanngilatit aamma taakkua niaqorutillit ila. Ia, niaqorutillit aap. Takusimallugit. Suu. Takuuk, ilatsinnut oqaraluarutta marluulluta tammarsinnaajunnaassuugut. Aa, suu. Kisianni tamarsuisa ilagalugit. Marluinnaalluta. Marluinnaalluta. Ila marluinnaalluta. Ilanngu orneqasigit. Aa. Oqassanngilatit ila. Ia, oqarnaveersaaqqeqqissaassuugut. Suu. Oqassuunga pisuttuarsimalluta ila. Ia. Qaqqaliarsimalluta. Ia. Ippassartut. Ia. Ila. Ia. Ila. Ukua ilaarlugit ikunngarta. Ukkuunertalik. Aap. Juullilerma, amerama, qilanaartoq missinnamarmi. Juullilerma, amerama, qilanaartoq missinnamarmi. Igalaali ikiterput naleruutit qaammarimissut. Igalaali ikiterput naleruutit qaammarimissut. Unnulerma, taarsererma, illalerput missinnamarmi. Unnulerma, taarsererma, illalerput missinnamarmi.